Bismillahirrahmanirrahim. Wal haqqu anna hadhil usul as-sanawiyah mukharrajatun wa mustanbatatun min kalam. Wal haqqu te sing bener iku anna hadhil usul sak temene iki lah pira-pira pokok as-sanawiyah kang bangsa kedua iku mukharrajatun iku den simpulna wa mustanbatatun lan den istimbati min kalam. Istimbat ki sami kesimpulan min kalami saking dawuh Abu Hanifah. Wala nasalana rono nasi mujud alaiha ala hadil usul kita ini kelawan nyatakno anhu an Abi Hanifah. Masalan kan umpamane ai umat sirulaka masalan qauluhum utai dawi Hanafiyyin. Inna min usuli madhhabihim. Sak temene iku setengah saking pira-pira pokok mazhabi al-Hanafiyyun iku ngene, annal ama sak temene am qad dialalati iku mesti dilalai kal khosi kok dene khos. Wa anna madhhabus sahabi lan sak temene madhhabe sahabat ala khilafil umum yang atase berbeda ini sing umum terjadi bimukhassisun iku nakhsis lahu lil umum. Wa anal adat lan sak temene adat fitana uli ba'di khassin ing dalam merkoli sebagian khas iku mukhassisatun iku nakhsis edan klamane. Wa anal khasalan sak temene khas mubayyanun niku barang sing wis mubayyan wala al haqulan ora iso metuhi ing khas wal bayanu penjelasan. Wa ana ziyadatan lan salame tambah nambahi alan nasi ing atasin nasi nasun dianggap nasah. Wa ala tarjih lan arif ento ora ana tarjih wujud di kasrati ruwat kelawan age sing riwayatna. Wala jibulan ora wajib apa alam malu ngamalno bi hadis ghairil faqih lan hadise wong sing ra ahli fikih. Idan sadana likane katutup apa bab ra'yu bab ra'yu bab istihad. Wala ibrata lan ora ana ibra mujud bi mafhum syarti lan mafhum syarat wal wasfi lan mafhum sing berupa sifat aslan babar pisan. Wa anna mujibal amri lan satemene mujibal amri wa iku al wajib al battah kelawan mesti. Lawa amsalu hadil qaidi uta ispadane ikhlas pira-pira kaidah la tasih ora sabiha kan amsali hadil qaida riwayat anhu an Abi Hanifah wala an sahibaihi lan ora saking kanca lorone Abu Hanifah ini wa Abi Yusuf lan Muhammad bin Hasan. Wa inna ma akhadam sedene alam ha ing amsalah hadil qaidah sapa al-Badawi amsalu bil istiqra'i lan penelitian. Wa laysa lan ora ana wa muhafadzatu jaga ilmi wa alaiha ala hadil istiqra'. Wal jawabu lan jawab wa laysatil muhafadzatu alaiha wa laysa lan ora ana al muhafadzatu jaga alaiha ala qaidah sing bil istiqra' wal jawabu lan jawab 45. Sanging sabene perkara yaridu kang tumeka apa ma alaiha ala hadil qaidah mimma yukhalifuha. Sang barang kang nyulaini hadil kaidah min fikhi mutaqaddimihin iku bi awla luwih utama minal muhafadzati tinimbang jaga ala addatiha ing atase addati hadil kaidah wal jawab lan jawab amma yaridu amma sing perkara yaridu kang tumeka apa ma ala tilkal addat ing atase mengkon-mengkon walian wa ala namatiha macane namat wa ala namati ala ing atase garise hadil kaidah ala fangarang sapa al-Qarafi fi qawaid fil madzhabil maliki wa iyat lan qadiyat wal mukri wal wansarisi wasuqaq wa amsalihim lan sakabehane kabeh allafa wazuqaq wa amsaluhum fatil kal qawaidu mongko te mengkon-mengkon kaidah iku nama hiya mesti til kal qawaid iku makhudatun tin ala bil istiqra'i kelan penelitian min kathirin sanging wong akeh minal furu'i sang boro-boro furu' lamin kuliha ora kok sekabehane furu'. Iki kula terangno nggih. Iki ngaji kelas profesor, iki kangge disertasi. Sing ngaji wong golek barokah kiamat ya, amit-amit tenan. Dosa golek barokah. Ngaji yo golek ilmu no. Ilmu ana-ana ngaji golek barokah. Terus ngeten ya. Sifat ruwakno nggih, sifat iku tahsis apa omongan luweh, ora tau mikir to sifat iku taksis apa omongan luweh. Jawab keliru apa biasa keliru ya. Taksis. Iku mari kayak keliru boyong. Gak payu rapi nak keliru. Yo kadang taksis kadang yo mau kepengin ngomong wae lho, kepengin ngomong wae. Nah, misalnya ngeten iki. Ada beberapa sifat sing diomongno iku litalazzut mergo kepengen ngomong wae no. Misalnya kayak gini, di kampung itu hanya ada satu Zainab. Ya, di kampung itu hanya ada satu Zainab. Kowe ngomong, kowe kenal Zainab. Zainab sing ayu. Kowe ngomong sing ayu itu bukan taksis karena Zainab hanya satu. Cuma agak lega enak gak muni sing ayu. Padha ana kang welek kriting. Sajane ngerti kang iku misale iku kowe kenal Zaid. Yo kenal kabeh tapi nek gak muni Zaid sing elek. Gak lega no. Nah, karena tidak semua sifat itu litaksis, maka sifat itu tidak mengikat.
Ya sifat itu tidak mengikat, bisa untuk yang lain. Sehingga Abu Hanifah berpikir wala ibrata bimafhumi syarti wal wasfi aslan, sifat atau syarat itu tidak menjadi pegangan hukum. Karena yo wong ku kalah ambek karakter ya. Misalnya kayak saya ngomong gini. Kan misalnya Mbak Winda sering ngasih jajan kangkang atau saya sering ngasih jajan kangkang. Itu kadang kalimatnya gini, "Cong, iki kayak no santri sing lesu." Kata sing lesu itu sebetulnya bukan kaidah. Sing lagi warak ya oleh mangan, siapa saja boleh mangan. Cuma ya kepengen ngomong wae napa? Kepengen. Sehingga ketika Allah mensifati hambanya, aku iku pangeran sing ngekeki mangan wong lesu. Faktanya wong sing warak ya mangan, wong sing mapan ya mangan. Jadi Allah ngekeki mangan ra kudu sing lesu. Itu masalah paling angel nek kaidah usul fikih. Ya, tapi bagi sing mikir ya ayem ae. Karena bejane wong goblok mau ngandel kula, bejane wong iku wong goblok. Mergo sifat itu nak mbok gawe catatan iku ngeri tenan. Saya ulang lagi, sifat itu nak mbok gawe catatan ngeri tenan, ngerine nak ana hukum. Terus konstruksi sifat itu dadi catatan. Nak ora oleh napa? Nak ora oleh, padahal ora mesti ngono. Mergo zatiyae wong iku sing dadi alasan. Saya ulang lagi, zatiyae wong iku sing dadi alasan. Jadi misalnya aku ngomong, "Cung, engko nek ana tamu ku hormati." Ya cung kok ana tamu ku hormati. Padahal watakku iki tangga ya tak hormati, santri ya tak hormati. Gak iso terus jadi catatan. Oh nak ngono nek tamu ora usah dihormati. Kan ndak bisa seperti itu. Tapi ya kita omong ae. Dadi lucu kan ning gone usul fikih. Karena ngomong, itu ya ngomong wae ora mesti dadi aturan hukum, no? Ora mesti dadi aturan hukum. Ya, karena tadi makanya ada kaidah. Lalu pertanyaannya, saya ini soalnya bareng ngaji kok goblok ya terlalu. Ibu ngaji kelas mesti kitab Sayyid Muhammad itu mesti ini kitab kanggo disertasi doktor. Tadi uang nak ben dadi doktor fikih, iku ngaji syariatullah al-Falidah. Orang go TPG ngene iki, paham ya apa? Ora go apa? TPG. Tapi agak bae penghormatan, no? Kitab go doktor tapi digo apa? TPG. Buat TPG, buat TPA sok kaya ngono. Ya iki kelas go kelas disertasi doktor. Mulane kita ku tak terusno mbok kan isih ana rong dino. Terusno ya apik ora ya nyanyi ae no. Saiki tak bedhek iki bukti nek nggo disertasi dokter. Ya saya ulang lagi ya. Orang menyebut sifat itu kadang litalazzut kayak tadi. Kowe ku seneng Zainab, padahal Zainab itu di kampung itu tunggal. Kowe nek gak muni wahyu ku gak lega. Kayak wong muni Soekarno nek gak muni proklamator iku gak lega. Paham? Wong muni Mbah Mun iku gak lega nek muni ditambahi alim alama, iku gak lega. Wong muni Sayyid Muhammad gak ditambahi al-Maliki al-Alawi gak lega misalnya. Paham ya? Nah, padha aku nyebut kowe gak tambah bocah gak jelas, itu ora lega ngono kan. Nah, berhubung beberapa kalimat itu tidak taksis, maka sifat itu tidak mengikat apa? Tidak mengikat. Nah, masalahnya apa? Ya masalah betul kalau semua sifat itu dikatakan mengikat. Masalahnya begini, ya tadi misalnya tak beri contoh ya, saya ulang lagi ya tak beri contoh. Misalnya Allah ngendikan waroba ibu kumulati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin. Termasuk yang haram kamu nikah adalah anak tiri anak bawaan istri, ora anak kok kowe. Iku jenenge robibah napa? Robibah jamae robaib napa? Waroba ibu kumulati fi hujurikum, dan haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Ada kalimat allati fi hujurikum, yang serumah dengan kamu. Itu kata yang serumah dengan kamu itu tidak menjadi catatan hukum untuk haram. Bu anak tiri itu tidak serumah tetap haram. Jadi itu kan detail masalah jimat. Jadi tidak semua kata sifat itu mengikat. Ya butuh ngomong apa? Butuh ngomong. Mengeri nih bab fikih ngeri. Sehingga perilaku sosial itu beda be omongan. Ya seorang lagi perilaku sosial beda be omongan karena omongan hormati orang yang menghormati kamu. Ternyata kita yang soleh ini ono wong ra biasa menghormati lah kita hormati. Ya karena ya sudah perilaku, napa dadi perilaku. Itu masalah-masalah paling angel yang bab usul fikih. Apakah sifat itu menjadi catatan hukum apa enggak? Jari Abu Hanifah enggak, jari Imam Syafi'i lah enggak. Nah, tapi Imam Syafi'i tentu periode ini luwih pinter ya karena sinaune luwih suwi kan dekne mengkaji dari sekian ulama sedurunge terus karek pinter ngono kan dekne karek pinter.
Nah, kecuali sifat sing zukirat li nafsi ghairiha, kecuali sifat yang memang disebut untuk menafikan yang lain. Tapi kalau ndak, maka sifat itu tidak mengikat. Misalnya gini, karena kalimat itu diulang, gak tahu mikir, malah disanggap aja pinter, anggap aja pinter kabeh, sanggap aja aku itu profesor murang doktor, no, profesor mulang doktor, atau wong alim alamah mulang calon wong alim. Jadi sanggap aja ora TPQ, no, sanggap aja gak iki gak TPQ, yo, AIU, no, nah cara Mbak Bisri memfatama matamu. Ki Bisri paling mangkel. Lah wong ora tau belajar Islam. Ora belajar memfatama gitu. Pokoke dadi matamu berarti memfatama tak fathata memdomahmu. Ribet ya Bisri. Kita warai. Kayak ora rasane dadi wong alim, dadi wong alim ribet. Dadi wong alim ribet. Saya ulang lagi. Sifat itu ya sifat itu disebut itu karena kadang litaladzud, merasa nyaman saja. Kowe nak ngandel ngaji kuwi langsung dadi wali. Nak ora ya kenemenan. Karena kalau sifat itu lil fariqah, itu ada beberapa kasus. Kalau sifat sebagai pembeda kayak tadi kan enggak ada Zainab selain Zainab itu. Tapi kayak Ramuni Ayu ku gak lego. Misalnya Mbah Mun disarang ya hanya Mbah Mun. Tapi Ramuni Mbah Mun yang alimnya alama itu gak lego. Sama di era itu yang presiden hanya Soekarno. Enggak ada presiden selain Soekarno. Kan nggak ada Soekarno yang lain yang jadi presiden kan ya Soekarno itu, tapi ditambahi proklamator. Nah, yang Tuhan itu ya hanya Allah saja. Ya tahu lagi, yang Tuhan ya hanya Allah saja, nggak ada Tuhan selain Allah. Sehingga kita nyebut Allah itu Ar-Rahman, Ar-Rahim itu bukan sifat yang sebagai pembeda, kan tidak ada Allah yang lain. Enggak tahu mikir ngono. Ya tapi nak takoki terkipe apa ya sifat, tapi bukan sifat lil fariqah. Karena tidak ada Allah yang lain yang bersifat selain Rahman, ya ora selain Rahman kan yang saya sembah itu Allah yang Rahman, bukan Allah yang tidak Rahman kan tidak seperti itu. Allahnya kan satu. Enggak tahu mikir ngono. Ya alhamdulillah baru kayak bodoh mau dadi enak urip nyaman. Jadi kalau Ar-Rahman barani sifat kayak ketemu Allah memangnya ada Allah selain saya. Kalau kamu katakan sifat karena sifat itu pembeda. Angel kan? Jadi misalnya ono kang ning pondok jenenge Hamid itu akeh, Hamid goblok, Hamid ndek, Hamid keriting. Itu disebutkan pembeda. Suatu saat sing loro iku boyong. Iku Hamid keriting ijek jalan deh. Mergo wong gak nyaman ora ditambahi keriting. Padahal pesaingnya loro iku wis boyong. Wis boyong. Dong to nggih? Dong. Ya podo. Wis kayak gak tau mikir dadi kudu syukur. Wong ora tau mikir kudu syukur. Enak urip iku enak. Nah, kecuali sifat yang disebutnya untuk menafikan itu. Misalnya kalimat ini. Salat itu wajib ala kulli mukallafin. Misalnya itu ala kulli muslimin akilin balighin. Itu memang disebut untuk menafikan yang lain. Maka salat tidak wajib bagi yang sebelum baligh atau tidak punya akal. Nah, masalahnya tidak semua sifat disebut untuk itu. Kadang gue enak ngomong, napa? Enak ngomong. Ewek mau, "Cah ngombe es ben seger." Lah es gak nyeger, mosok es mari panas goblok. Cuma muni es kok gak seger, gak lego. Gak lego. Wah, ngombe anget-anget apa apa anget. Lah mosok ngombe anget dadi apa? Dadi asine ku akeh wong ya omongan luweh ngono ya. Tapi ku penting njen wong kurang pegawean, rata-rata wong kurang pegawean. Ngaji ta ben alim, nek mosok ngaji tambah bodoh. Jadi banyak sifat yang disebut itu. Ya sing omongan luweh ngono ya. Lah iku masalah. Lah mulane jare Abu Hanifah wala ibrata bima fumi syarti wal wasfi aslan. Nah kowe kan mikir, piye maksudnya dia ora tau mikir, ya ora tau piye malah. Ya mulane ngaji iki sebagai bentuk penghormatan, ya bentuk penghormatan yang sampeyan iki kitab dari Said Muhammad mestinya gue disertasi doktor, tapi iki cah TPQ dulang dadi lipatan kenaikannya langsung bos. Berarti TPQ langsung doktor. Ya kebrangas no. Brangas. Sok yang gue ceplok ya lara tapi. Nah, contoh lagi begini. Rungono. Andai kan semua sifat itu mengikat, maka itu bahaya bagi syariat. Karena kadang Nabi menyebut sifat itu li jahli same, karena sameknya bodoh, atau li ilmi dzalika same, atau memang yang ditanyakan dzalika syek.
Ruwet kan, krungu tok wis ruwet. Tapi nak sing krungu aku misalnya sing ngaji aku padha-padha pakar usul fikih langsung ngekek asu jempol alim tenan. Iki sing dawuh ora aku Syekh Zakaria Al-Ansori, semua ulama usulim mesti ngomong kaya aku padha. Kabeh ulama iku padha. Angger ora padha ya rapati ulama, guru TPQ napa? Guru TPQ. Misale ngeten. Nabi ditanya wong desa. Ya Rasulullah, hal fil ghanami zakatun. Wong desa beduwi ki takok, Nabi, wedhus wajib zakat. Nabi kan akhirnya mengulang, ya lil ghanami zakatun atau alal ghanami zakatun, wedhus wajib zakat. Andai kan kata ghanam itu jadi catatan hukum, maka mafhumnya apa? Sapi wajib zakat, unta tidak wajib zakat, itu bahaya sekali. Karena apa? Maka Nabi menyebut ghanam itu hanya karena pertanyaannya tentang ghanam. Paham ya? Jadi pengulangan ini bukan sebagai catatan hukum. Atau sifat itu disebut karena penjelas. Misalnya begini. Nabi kula nu gadah ghanam, wonten sing ma'lufah sing dipakani teng omah, wonten sing saimah. Sing kula zakati sing pundi? Terus Nabi ngendikan fil ghanami saimati zakatun. Ya ghanam yang saimah yang sing mbok zakati. Kata ghanam dan saimah itu catatannya ndak komplit. Karena ibil ya harus saimah, bakor juga harus saimah. Wah itu kan jelimet. Mulan atuk ora usah ngaji usul fikih. Jadi wis pokoke atuk ora ngaji, kan gak roh, ora roh kan gak roh, nek gak roh rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Jadi tidak tahu dan dia juga enggak tahu kalau enggak tahu. Makanya baik-baik saja. Jadi rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Pinter-pintere wong. Santai, napa? Santai. Jadi ribet kan, pengulangan seperti itu ribet. Makanya di usul fikih itu disebut. Lalu fungsi menyebut sesuatu itu apa? Saya ulang lagi, lalu fungsi menyebut sesuatu itu apa? Dzikrus syai' itu apa? Nah, itu kan dianalisis oleh pakar-pakar usul fikih. Ya, dianalisis. Karena tadi kadang misalnya ada orang sudah tahu wajibnya zakatnya unta, juga tahu wajibnya zakatnya sapi, tapi dia belum tahu wajibnya zakatnya kambing. Orang ini datang ke Rasulullah, mesti Nabi ngendikane, "Cung alal ghanami zakatun." Wedhuslah ya wajib zakat. Tapi bukan berarti Nabi menafikan wajibnya zakatnya unta dan sapi. Karena apa? Si orang ini bodoh dengan wajibnya zakatnya ghanam, tapi sudah tahu wajibnya sapi dan sehingga Nabi tidak perlu menjelaskan. Berarti zikrus syai' itu imma karena itu yang belum diketahui, bukan sebagai catatan hukum. Problemnya kan khawatirnya ulama bikin karangan seperti ini. Problemnya jangan-jangan semua yang dikatakan Nabi itu jadi catatan hukum. Kalau itu kan terus nanti repot semuanya jadi mafhum mukhalafah. Dong ya. Wah ya pintar tenan ya dong ya. Dong ya. Cung, nak sholat maghrib sing tepat waktu, kena santri sing beling. Oh, nak asar gak apa-apa. Kan ngeri, nak ngono kabeh. Umume kiai kan mau ngendikan, "Cung, nak subuh aja sampai qadha." Bare wah santrine qadha zuhur asar. Jare subuh ya sing ra wajib kok kan ya ribet. Nah, kiai tadi nyebut subuh mergo umume santri nak zuhur gak qadha, asar gak qadha. Sing potensi qadha iku sering. Potensi apa sering? Iku subuh. Paham ya? Berarti zikrus syai' iku ora jaminan sebagai catatan hukum. Dong ya. Wis gak tepiki. Betul ya wis maju wis. Angel jan ngaji ku angel. Emang atuk dadi rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Top-tope wong iku. Mergo nek rajulun yadri wa yadri annahu yadri wis ben para ulama, para wali sing awak dhewe melok partai rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Mergo nak rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri tersiksa. Ngerti goblok ku tersiksa. Ada ora roh apa? Sawante. Napa? Sawante. Jadi tak baleni malah ya. Makanya ulama itu sering debat ya. Jadi ya kayak tadi lah. Misalnya saya ngomong, "Cung, nak subuh itu tepat waktu." Ya sudah kepengen ngomong subuh wae. Karena mereka sudah biasa tepat waktu fi zuhri wal asri wal maghrib. Maka yang perlu ditekankan itu subuh. Tapi itu tidak bisa menjadi catatan hukum. Kalau itu kamu katakan catatan hukum berarti tepat waktu fi subhi dunal wujub fi ghairiha, tidak wajib di selain salat subuh, itu ngeri. Makanya Abu Hanifah mengatakan syarat sifat itu tidak menjadi ibrah. Ya dalam konteks yang, tapi Imam Syafi'i mengkritik itu. Imam Syafi'i mengkritik jika sifat itu datangnya sebagai penafi untuk yang lain, maka itu harus menjadi catatan hukum. Makanya terus sifat yang menjadi catatan hukum apa? Sifat yang datang sebagai penafi bagi yang lain.
Ya contoh gampang yang harian, misalnya pulau ngundang Mahbub atau Ali. Ada konteks yang bisa kang siapa saja, sekedar hormat tamu atau apa. Ada konteks yang harus Ali, misalnya untuk masuk ke dalam. Karena Ali mahramnya Mbak Winda. Itu kan orang akan tahu. Karena kadang manggil seseorang itu perwakilan apa? Perwakilan. Wong nyatanya siapa saja datang saya nggak masalah. Untuk mau takon jubu asbak misalnya ada tamu kan nggak penting. Muayyan itu tidak penting. Paham ya? Ya itu kan apa ya? Insting orang itu akan tahu, proporsinya itu akan tahu. Ya proporsinya itu akan tahu di mana panggilan itu. Nah, berarti ketika saya nyebut Ali, ketika mau takon jubu asbak karena ada tamu rokok, itu Ali itu perwakilan aman yu'inuna. Dari siapa saja bisa menolong saya ngambil asbak, tidak harus Ali. Tapi nanti kalau konteksnya itu sampai masuk dalam yang khas-khas keluarga itu Mang Ali yang muayyan. Paham ya? Paham ya dong ya? Nah, itu kan gampang, nanti orang akan tahu konteksnya apa? Sehingga Rasulullah biasa, misalnya Nabi takok Abu Hurairah mana yang matur Ammar atau Bila, itu Nabi nggak masalah, karena di konteks yang Nabi saat itu hanya butuh karena ada tamu atau apa. Nah sama, misalnya Cung, aku celokno siapa, misalnya aku celokno Kafi, karena ada tamu, kadang ini mengikat. Nah mengikat itu takyin, misalnya calon bojo wis diumumno sing rabi ku Kafi. Udah Kafi sing masuk Badr yo ora iso. Iku takyin apa? Tapi nek kon mau jupo asbak yo sak cekele. Artinya gini, dalam konteks jupo asbak kok liyane Kafi gak moro iku sombong. Sombong to goblok apa? Misalnya dalil wong aku ora diceluk iku goblok karena konteksnya tidak harus muayyan. Nah, makanya kata Nabi itu juga agak mengikat. Misalnya Nabi ngendikan ya Mu'ad, inni uhibbuka, saya ini mencintai kamu Mu'ad. Enggak ada surahul hadis mengatakan hadza Mu'ad wa mahbub, wa ma ghairu Mu'ad berarti orang mahbub. Enggak bisa seperti itu. Meskipun Nabi tak jelas ya Mu'ad inni uhibbuka. Mu'ad saya senang kamu. Fala tada'anna dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika. Itu fakullu man kana min ummatin Nabi yustahabbu hadat du'a. Mu'ad dan kana akhir. Karena ketika Nabi ngendikan ya Mu'ad ibaratun an talamidihi wa ibaratun an ashabihi wa ibaratun amman yajibu ala nabi ta'limuhu wa irsadu. Ketika Nabi mengatakan Mu'ad adalah orang yang saya ajari atau ba'dun min ummatihi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga umat siapapun boleh melakukan wiridan itu padahal orang itu tidak Mu'ad. Ini hebatnya Abu Hanifah. Jadi penyebutan itu tidak catatan hukum. Lagi atau mikir ngono. Nah, alhamdulillah atau mikir. Makanya jadi kaidah penyebutan itu catatan hukum apa enggak? Yang benar ya enggak. Kecuali penyebutan untuk menafikan yang lain. Kayak masalah rabimu. Wong karuan undangane kafe, bareng cung celana kafe terus kowe masuk. Kan sami-sami santri. Ora iso dolan urusan rabi ora iso sing tuwa sik ngawur. Ya kan. Utawa sing payu sik. Wis pokoke tapi nek urusan trimo nyuguhi tamu, itu enggak penting penyebutan nama itu udah. Siapapun bisa mewakili. Nah, makanya masyhur Nabi nimbali sapa yang teko sapa itu tidak apa-apa. Dalam hal yang memang itu ibarat. Makanya zikrul juz'i ku kadang wa iradatil kul. Mergo ketika saya nyeluk cung celokno mahbub, ada hal yang umum. Misalnya sekedar dipun asbak kanggo tamu atau apa. Ada hal yang memang khusus. Nah, itu nurani kita pasti tahu. Ya, insting kita pasti tahu. Makanya hadis tentang ya Ali, ya Mu'ad, ya Badarin itu dalam konteks enggak penting. Maksudnya enggak penting tidak menjadi catatan hukum. Tetap An-Nabi allama ummatahu, cuma kebetulan yang dengarkan Sayyidina Ali. Tetap hadan Nabi yu'allimu ummatahu kulla ummati. Cuma kebetulan yang di depannya Ali. Akhirnya Nabi ngendikan ya Ali, kadang ngendikan ya Abu Hurairah, kadang ngendikan ya Mu'ad. Tapi apakah hadal khitab mukhtasun bi Mu'ad? La. Wa hadal khitab apa mukhtasun bi Ali? La. Dong ya. Wah, kontak tenan gak tepe iki tenan iki seruwet iki. Ruwet gak? Ruwet. Biasa. Biasa soal melok apa rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri. Ya, tidak tahu dan tidak tahu kalau dia tidak tahu. Dia sampai mlebu rajulun sing la yadri wa yadri annahu la yadri. Mari tersiksa apa? Wong kok roh nek ndekne goblok, wah tersiksa kan. Atuk ora roh. Ada orang tu kali wong fakir, wa yadri annahu fakiru tersiksa. Tena fakirun la yadri annahu fakirun cek iso itu. Mergo ora roh nak fakir. Sawan te melewi te koyo wong sombong, padahal ora duwe apa. Iku karo kaya fakirun la yadri annahu fakirun. Padha sing Joko tuwa ora usah ngerti nek adikne tuwa sawan te. Dolanan bal-balan mecah cilik cilik.
Berarti iku syekhun la yadri annahu syekhun. Ada ora? Ada ora. Apa wede ya, Pak? Lan becak cilik wis sesuk karambolan. Sing repot nak calanang. Rajulun la yadri annahu rajulun. Akhire dolanan pitek, wedak. Ribet nih. Eleng-eleng ya. Jadi sifat yang mengikat itu sifat yang datang untuk menafikan yang lain. Tapi nak datang untuk selain itu kadang ditalazut napa? Ditalazut, kadang ditakbih. Kayak tadi misalnya ini pondok ana jenenge Zaid iku telu. Zaid keriting, Zaid endek, Zaid pesek misal. Suatu saat sing loro iki boyong, kudune kan ora usah sifat. Wong sing loro wis. Tapi wong sekulino muni Zaid elek. Kowe nak gak muni tambah elek gak lega. Padahal laisa hunaka Zaidun akhir, mergo sing loro wis boyong. Mane ana imam jenenge A'rad. A'rad ku pincang. Iku nganti wong iku akhire muridé muni ya A'rad. Mergo dhisik iku jeneng iku akeh terus dekne khas iku pincang Arab. Akhire sing pincang wis do mati dekne celane tepi Arab. Wah, sakake kan. Arab manane pincang. Ya kan lah itu ilmu ini penting ya mergi wau ada di Quran beberapa sifat sing Allah ngendikan itu tidak sebagai catatan hukum tapi sebagai umume ngono. Disebut waroba ibu kumulati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum. Nah, tapi sing dakhaltum bina catatan hukum. Sing firoba ibu apa fi hujurikum gak catatan hukum, tapi sing firoba ibu apa dakhaltum dadi catatan hukum. Dan anak tiri yang serumah dengan kamu yang ada kata yang ibunya telah kamu jima. Nah, ibunya yang telah kamu jima ini catatan hukum. Makanya terusannya fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Jika kamu menceraikan seorang janda yang punya anak tiri dan janda itu belum kamu hubungan intim maka boleh. Nah, itu berarti apa? Sing fi hujurikum gak catatan hukum, tapi sing dakhaltum jadi catatan. Ya angel tenan ngaji. Mulane mau aduk dadi rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri. Rajulun faqirun wala yadri annahu faqirun. Syekhun wala yadri annahu syekhun. Nah, itu iso dolanan apa? Iso dolan. Lho ke melarat ngerti nak melarat tuh apa ngombe es susu gak mentolo. Berhubung ra roh, bar ngemi ngombe susu dua kayak anak orang kaya. Itu cara kula setuju kan. Ben urip ora ngenes apa? Ben urip ora ngenes. Kowe ngerti nak goblok wah ribet kan. Ada rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri. Wah kadalan koyo mungkin angel-angel ngaji. Iki ngancen ngaji disertasi dokter. Kalau bayangno wong iso iki nyenes alim tenan. Pol alim wis. Gak terima alim pol wis. Kowe paham kitab syariat wal khalidah salim pol. Oh alim tenan. Boleh. Ngene nggo ngaji. Gua ngaji pasal, awas kena muni ngaji golek barokah boyong tenan. Ngaji golek ilmu dawe Nabi man salah katolikon yaltami sufi ilman. Mosok aku ora anut Nabi. Kau ono nek hadis yaltami sufi barokatan. Aneh-aneh. Wah, waduh ora seneng mikir. Nabi dawuh wong sing yaltami sufi ilman, niat golek ilmu ya golek ilmu. Barokah ngger alim barokah dhewe ana-ana. Golek ilmu barokah. Ora ono nek hadis ini ngono man salah katolikon yaltami sufi ilman. Oh, cak aneh. Ora aku timbang kowe. Wong muni ngono, wong anut wong bento tapi. Oh, cak kandhanane kok angel. Iki ku disertasi doktor gak TP iki ana. Wa kadalan kaya mengkene fi madzhab Syafi'iyah wal Hanafiyah. Wal Hanabila Allah fa asabu ma ala hadan abad bayanal usul alladhi 'alaiha mabna julil masail. Ya tak baleni malih ben sampean ngerti ya. Jadi Nabi nak ngendikan itu kemungkinannya apa? Bikin sifat itu sebagai catatan hukum ku ya mungkin. Kedua, memang itu yang dibicarakan apa? Misalnya tadi ada orang Arabi ya Rasulullah, saya ini punya ghanam, hal lil ghanami zakatun. Terus Nabi ngendikan alal ghanami zakatun. Tapi bukan berarti menafikan wajib zakatul ibil, zakatul bakor. Karena Nabi ngendikan ghanam tidak sebagai catatan hukum, tapi kebetulan si Sa'il tadi bakas tentang ghanam. Paham ya? Sama seperti Nabi ketika zakat beliau orang Mekah, ya zakat itu kurma atau akid, susu kental. Itu tidak dihitung kurma atau susu kental, tapi dihitung kod. Apa dihitung kod? Sehingga kalimat
kurma, kalimat susu kental, kalimat unta ini tidak mengikat. Yang mengikat adalah filosofi itu binisbat ahli Makkah kutil balad. Sehingga di Indonesia diganti beras. Paham ya? Ya sudah seperti itu. Podo Nabi ning Madinah nak salat misalnya madhep ngidul. Ngitungnya aja ngidule dul, ngitungnya iku madhep Ka'bah. Paham nggih? Engko nonton kowe ning Indonesia melok madhep ngidul. Kan Nabi madhep ngidul ya ribet. Ngitungnya iku aja madhep ngidule, madhep Ka'bah. Sehingga kita madhep ngulon, ora kok terus ana Nabi sallallahu madhep ngidul, fa wajib alih madhep ngidul ya sarap iku jenenge apa? Berarti kata ngidul diganti madhep kiblat. Dong ya. Ya angel ngaji. Ngene aduk dadi rajulun la yadri wala yadri annahu wa faqirun la yadri annahu faqirun. Akhire uripe gaya orang kaya, gaya orang. Lho wong sugih ra mesti lho kang mangan teh akeh ngono. Wong sugih malah gampang warak. Nek melarat iku segorong piring ijek mie. Ngombe sak gelas gedhe entek. Bari ku rokokan. Oh kan kaya orang kaya wis bebas urip wis. Bebas. Wong sugih malah ribet, mangan akeh wedi kolesterol, wis rokok wedi paru-paru. Kan wedi mati dunyane akeh. Melarat santai apa? Santai kandhane rokokan niku mari mati ngrusak kesehatan. Sing ora rokok mati yo akeh santai. Istidlale mantep no? Mantep. Dadi eling-eling ya dadi nyebut sifat, nyebut syarat iku ora mesti dadi catatan hukum. Mergo wae umume wong saleh urip ya urip ae. Misale mau cung nek ana tangga sing apik mbek kowe ya apiki. Padahal perilaku kita ya cek mbek tangga sing apik, kita berusaha tetap apik. Padahal tadi ngomongnya nek ana tangga sing apik, apiki. Tapi bukan berarti difahami nek sing elek tidak seperti itu karena dalam syariat Islam apa wasil man qata'aka wa ahsin man asaa ilaika. Paham ya? Tapi kan umumnya wong ngomong kan nek ana wong sing sopan mbek kowe ya sopani. Tapi kan bukan menjadi catatan hukum. Oh, itu wakil lah seperti itu. Makanya Abu Hanifah mengabaikan mafhumul wasfi. Sifat itu tidak menjadi catatan. Ya tapi tentu tidak semuanya benar ya, tidak semuanya benar. Makanya benar Imam Syafi'i kecuali yang sifat itu didatangkan untuk menafikan yang lain. Makanya di kitab-kitab takrib misalnya salat wajib ala kulli akilin balighin fa kharaja bil akil ghairul akil. Karena sifatnya ini didatangkan untuk menafikan yang lain. Kata akil mengeluarkan yang tidak akil, maka sholat tidak wajib alal majnun. Kata balik untuk menafikan anak kecil, maka anak kecil tidak wajib sholat. Nah itu makanya ini sudah terus pinter lah gue ya roh Hanafi, roh Syafi'i sing Imam Syafi'i loh, rasa Syafi'i itu enggak. Kalau Mbak Maksum ngamuk, Syafi'i sopo itu? Syafi'i sopo? Aku tahu Syafi'i bakul bakso. Ribet ya kayak kuda malah ribet. Lalu apa sepuh ada seminar lah, bah malah tersiksa kan. Nggaruan wong kampus sebenarnya Syafi'i, Maliki ini. Wa gada fi madzhab Syafi'iyah wal Hanabilah. Allah fangarang sapa ashabu ma ala hadan amat ngarang bayan al usul allati aliyah mabna julil masail kang dadi bangunane gede-gedene masalah akhuduha. Padha ngalap sapa ashabu Syafi'iyah wal Hanabilah ing ikilah masail min soni imam saking karangan imam wa ashabi lan ashabil imam fi istimbati dalam istimbati para ulama bal katsirun al ahkam. Bali utai sing agem al ahkam ku istihadu padha istihad sapa ashab was tambatu lan padha istimbat sapa para ashab laha lil ahkam ilalan ing pira-pira illat lam yanus soalih halimah kang ora ngenas alih ing atase ahkam sapa imam wala alih lan ora ing atase al ilal ashabu ti ashabul imam liyaftahu supaya padha buka sapa ulama sing dadi ashab biha kan ilal baban ing bab istihadi karena istihad. Jadi kadang ilatul hukmi itu tidak orisinil dari Imam Syafi'i, ora mesti orisinil saka Abu Hanifah, tapi ashabnya itu bikin ilal. Nah, pentingnya ilat itu apa? Untuk meneruskan hukum-hukum yang enggak ada tapi dijamekkan oleh ilat itu apa? Dijamekkan oleh ilat itu. Tadi misalnya kayak tadi tasaddaqa Rasulullah so'an min tamrin atau so'an min syairin. Nabi ketika zakat itu misalnya satu sok dari syair. Ya sudah kita ngitungnya bukan gandumnya tapi kutu ahli Makkah. Kalau gitu Indonesia beras karena sama-sama kut. Misalnya naha Rasulullah anil basol. Nabi itu mencegah orang makan apa? Basol apa itu? Brambang. Dan Nabi melarang orang yang makan brambang datang ke masjid sebelum baunya dihilangkan. Nah itu ya sama. Wal basol dimakruhkan Nabi karena baunya.
Wahakada rokok tekek. Paham ya? Itu juga agak boleh karena baunya. Terus wong nginang, bar nginang terus moro masjid. Wong bar nyabu moro masjid. Karena illatul hukmi sama karohiyatu sumi karena baunya yang enggak disukai. Nah, sama misalnya Rasulullah itu enggak suka kalau sedang ada khutbah ada orang bilang apa itu soh atau mah. Idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit. Nah, kalau bilang ansit itu bikin gaduh, pemene pas ana khutbah wi'anan. Terus, nah itu kan ribet. Nah, itu illatul hukmi disebut untuk mengeneralisir semua hukum yang sejenis. Ya. Nah, ya sama seperti itu, kira-kira seperti itu. Mana cara bapak jogeman dadi santri bodoh ribet gara-gara korban muayyan apa? Korban. Nah, bapak nak cerita, bapak ceritane mbek guyon, ana santri senengane iku naboki bojone, napa? Naboki kok pakai tangan, napa? Akhirnya suatu saat sing wedok matur ning kene, Pak Yai, santrine jenengan yang sekarang suami saya itu sering naboki saya. Kok jenengan sing ngandani, nak kandhani kula mboten ngandel. Dikandani cung jogeman naboki bojomu. 1 bulan lagi istrinya suwan lagi, sani mboten naboki Yai nyadui. Nah, akhirnya santri diceluk, lho cung tak larang naboki kok malah saiki nyadui. Kan sing jenengan larang naboki ya. Naboki pakai tangan, ini kan pakai kaki. Lha yo geblek to. Mergo nek santriku pinter mestine harame naboki mergo lil iza apa? Maka nyadui juga haram karena sama-sama iza. Berarti kata naboki itu tidak mengikat meskipun itu disebut. Lah kok nak ngono terus ya saiki nak ngono ya naboki ya haram nyadui ya haram kok ganti pasal ngidoni ya ribet to. Napa? Maka sebuah hukum disebut itu harus disebutkan ilatnya. Nah, dengan ilat itu liyaftahu biya baban lil istihad wal istinbat. Karena dengan disebutkannya ilat itu akan diketahui apa-apa saja yang dijamekkan disatukan oleh ilat terus nanti hukumnya sama. Misalnya saya ingin misalnya ngomong haji kok kangen Mekah, Madinah, kangen Rasulullah. Nah kita ngaji seperti ini juga kangen hukumnya Rasulullah, paham ya? Kita mahalul qiyam juga kangen Rasulullah. Maka bisa saja amal-amal tertentu di Indonesia ibadah itu sama dengan haji dan umrah. Makanya Nabi sering ngendikan misalnya orang yang eling Allah ba'da sholati subhi hatta tatlu as-samsu fa ka'annama hajja hajjatain wa ka'annama a'mara umratain. Itu mungkin karena tadi kita umroh ya bukti mahabbah li Rasulillah, kita haji juga tatabu athari Rasulillah. Sekarang kowe ditakdir kelar kaji, cukup Jumatan. Makanya Jumatan disebut wahijul fuqara wal masakin. Nah, itu kan semangatnya sama. Paham ya? Yang krono Jumat tuh wah kaji fikir-fikir. Mulane sing fikir kudu semangat kok ngarep, malah sing fikir kok guri. Sajane sing wis tau kaji-kaji ku sing kok guri, sing ora tau kaji ning ngarep. Kaji ya kaji Kang, kaji. Malah kaji nek paringan. Gara-gara turu akhirnya golek Jumatan sing rombar. Seribet. Sing ngono wis ben ngono, jute yo paringi urip mek pangeran ben ngono lho. Seribet. Lah ya le dul wis ra kajine Mekah. Iku Nabi sampe dikai alternatif. Mbok dimanfaatno. Tapi mau ngorojulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Liyaftakhus wa buka sapa ngakeh dia bil qawaid baban ing bab lil istihad karon istihad wal istinbat alamat bil imam ngati masail. Jadi walhasil barokah napa? Barokah ulama-ulama ashabul imam ya ashabul apa? Imam itu bikin satu illatul hukmi. Lah pentingnya illatul hukmi apa? Tidak hanya yang disebut Rasulullah atau disebut imamnya tapi apa saja yang ada jameknya, napa? Ada jameknya maka hukumnya sama. Ya tadi misalnya nabu'i bojo harame lil idza. Berarti nyadui juga sama, ngidoni juga sama. Nerlantarno bojo nganti utang-utang tangga juga sama. Karena itu sama-sama sakit. Dong ya. Dong. Jadi nak ngono apa? Ora nafkah bojo harame mbek nyadui padha kan? Isin ndi? Tabuk bojo nganti utang-utang izin. Isin utang-utang ngawur bocah. Tapi kula mboten niku Gus tak titipno wong tuane wae repot. Kan jare kancaku ngono. Bojoku tak titipno wong tuane Gus. Lah piye? Wong sing misah anak ambek ibuke kudu oh mbahmu. Jadi dititipno wong tuane jare apa? Gak oleh wong misah antarane anak mbek wong tuane. Seribet-ribet no. Sedungakno ya dadi apa? Rajulun la yadri wa la yadri annahu. Sekali ngerti yadri annahu la yadri tersiksa apa? Fakirun wa la yadri annahu fakirun.
liyaftahu biya babal istat wal istibat ala madhabil imam yang atasnya madhab umum pada waktu itu. كلهم